Sistem kapandı. Bir şey alabildiler mi? Maalesef. Çok kısa bir sürede olsa sisteme sızmayı başardılar. Allah kahretsin. Nasıl anlamadım? Derya ne oluyor? İvan'dan aldığımız harici bellek. Dragan'ın tuzağıymış. Şifreye girer girmez sistemimize sızdılar. Güç kaynağını kapattılar. Alabildin mi? Aldık sanırım. Milli güvenlik protokolünün tutulduğu yer artık biliyoruz. Dragan çok keyiflenecek. Bu Yavuz denen adamla daha çok karşılaşacağız anlaşılan. Konuş. Güzel haber. Yurt dışındayım ben. Geleceğim elbette. Tamam, ben haber ederim. Ne olur? Sızmayı başardık. İşlerindeyiz. Nasıl olur? Nasıl böyle bir hata yaparsınız? Nasıl anlamazsınız? Benim hatam. Çok kötü. Ne aldılar biliyor muyuz? Çatlağı bulamadık henüz komutanım. Samanlıkta iğne aramak gibi. Allah kahretsin. Ben hemen üst komutanlığa bilgi vereceğim. Siz araştırmaya devam edin. Baş üstüne komutanım. Kurye o yüzden gitti. Telefon eden Dragan'da. Biliyordu basacağımızı. Enes adamını sattı yani. Lan Dragan, seni elime geçireceğim. Tamam, merak etme, ne aldıysa bulacağız. Başaramayacak. Ona bunu ödeteceğim. Çok ağır ödeteceğim. Bir gece yarısı karşına yalnız bir kurt çıktığında elinden hiçbir şey gelmez Dragan. Para. Para. Lütfen. Para. Lütfen. Lütfen. Para. Yardım et. Yardım et. Para. Açın. Lütfen. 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 Dün gece bir teröristin hayatını kurtardın. Tebrik ederim seni. Eğer önüme çıkmasaydın şu an Dragan'ın leşi dönüyordu tüm haberlerde. Turan Usta, sen kimin yanındasın ya? Devletimin yanındayım. Bayrağımın. Ya sen? Bu soruyu bana başka biri sorsaydı hayatının geri kalanını takma dişlerle geçirirdi. Derya. Var mı bir gelişme?
Henüz neyi aldıklarını bulamadık. Milli İstihbarat'ın bilgi işlem birimi araştırıyor. Sen iyi misin? Nasıl iyi olayım Erdem albayım? O adi herifin tuzağına düştüm. Yediremiyorum kendime. Derya, bu uzun bir mücadele. Her türlü çakallığı, tilkiliği yapacaklar. Onlar oyun oynayacak, biz oyunu bozacağız. Hemen enseyi karartıp mücadeleyi bırakma. Sen bize lazımsın. Sağ olun Erdem albayım. Hadi kolay gelsin. Niye yaptın Turan Usta? Adam namlunun ucundaydı. Sen Allah'ın aslanını bilir misin? Adına Ali derler. Hazreti Ali. Yiğitlerin şahı. Onu kim bilmez? İşte bir gün savaşta azılı bir düşmanını yere sermiş, çıkmış üstüne. Tam kılıcını vuracak. Adam yüzüne tükürmüş Hazretin. Hadsiz. Yiğitler yiğidi kalmış. İndirmiş kılıcını yere. Adam şaşkın. Niye kılıcını indirdin diye sorunca ben Allah rızası için savaşırım. Sen yüzüme tükürdün, işin içine nefsim girdi. Ben Allah'ın aslanıyım, nefsimin değil. Nefs. O adam bir ülkede bombalar patlattı. Masum, günahsız insanları öldürdü. Sen de intikamını almak için bunu fırsat bildin. Evlat, ben senin gibi 2 hayat yaşadım. Belki kendini kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Tamam, kabul. Kabul. O adamı öldürmek istedim. Sırf o adamı öldürmüş olmak için öldürmek istedim. Kabul. Seni bazen bu ülkeye benzetiyorum. Kapanmayan yaralarım var. Sürekli kanıyor. Ama şunu unutma. Sırtlan kan kokusunu iyi alır. Hele ki yaralı bir hayvan gördüğünde ilk oraya saldırır. Kapanmıyor Turan Usta. Ne yapayım, kapanmıyor. Kapanmıyorsa kan kaybından ölmeyi göze al. Dikkat! Oturun beyler. Komutanım, Dragan'ın sistemden ne aldığını bulabilmişler mi? Henüz belli değil. İstihbaratın bilgi işlem birimindeki arkadaşlarımız araştırıyorlar. En kısa zamanda bulacaklar inşallah. İnşallah. Biz de bu sırada yeni görevimize odaklanacağız. Baran Becret, Dragan'dan emir alan 12 kişilik kara listemizin ilk adı. Yani yeni görevimiz. Şunun tipine bak ya. Baran bölgede zorbalığıyla nam salmış bir örgüt lideri. Bu adam uzun yıllardır dini kullanarak iç çatışmalar çıkarıyor. Özellikle Anadolu'da mezhep çatışmalarına zemin hazırlamak için hassas bölgelerde doğrusal ve asimetrik saldırılar düzenliyor. Bölgesel toplum mühendisliği yapıyor. Tam bir fitne fücur adamı. Kardeşi kardeşe kırdırıyor yani. Aynen öyle. Hem de en kutsallarına. İbadethanelere saldırarak. Bu alçakların neye saygısı var ya komutanım?
Allahsız kitapsızlar. Bütün bu ibadethanelere yapılan hain saldırıların altında yine tek isim var. Baran Becret. Her şey hazır. Senden talimat bekliyoruz. Bunca zaman yaptıklarınla adından bayağı bahsettirdim Baran. Şimdi ateşi harlama zamanı. Eş zamanlı olarak İstanbul'da 3 camide yıkım yapmanı istiyorum. Tarihi ve saati söyle yeter. Benden haber bekleyin. Tamam. Örgütten kaçan adamlardan biri daha konuşmuş. Ne söylemiş? Güney bölgede çalışan adamlarımızdan birini ifşa etmişler. Almışlar adamı. Anlaşıldı. Bunlar adam olmayacak. Ne demişler? Akılsız başın cezasını analar babalar çeker. Kesin sesinizi. Bırak artık bizi. Yetmedi mi? Bari bir ilaç verin şu kadına. Ölecek göz göre göre. Çocuğunuz konuşmuş. Adamımızı içeri atmışlar. İkinizin de elinde olduğunu bildiği halde bile. Hayırsız evlat diye ben buna derim işte. İyi etmiş aslan oğlum. Anlamış ne mal olduğunuzu. Son sözün bu mudur? Budur. Oğlum kurtardı ya kendini senden. Senin ne aşağılık bir terörist olduğunu öğrendi. Öldürsen de gam yemeyiz artık. İyi işte. Tanımış oldun beni. Aferin sana. Aşağılık herif. Çocuklarınız itirafçı olursa, gidip Türklere konuşursa hepinizin sonu böyle olur. Bu alçak herif başka bir saldırı düzenlemeden elimizi çabuk tutmamız lazım. Komutanım, peki bu manyağa nasıl ulaşacağız? Baran bütün eylemlerini mekanından yönetiyor. Hiç dışarı çıkmıyor. Ama elimizde bir bilgi var. Baran'ın oğlu Fazlı Becret. Baran dışarı çıkmadığı için sahada Fazlı'yı kullanıyor. Fazlı da psikopatlıkta babasından geri kalır değil. Sırf zevk için adam öldüren manyağın teki. Peki Fazlı ile ilgili ne biliyoruz komutanım? Fazlı her hafta aynı gün babasının yanına gidiyor. Fazlı'yı takip edip Baran'a ulaşacağız. Baran'la buluştukları anda da operasyonu yapacağız. Bildiğiniz gibi Ateş, Fethi ve Eylem çoktan Fazlı'nın peşine düştüler. Dikkat et! Dur! Lan bir bu eksikti. Of! Of kolum kırıldı. Of! Of! Ne yapıyorsun lan yola? Asıl siz ne biçim araba sürüyorsunuz? Oh! Pis! Yardım edin bana, kolum çok acıyor. Yardım mı istiyorsun sen? Acını dindireyim o halde. Bundan iyi yardım mı olur? Dur! Dur! Ateş etme! Tanıdım ben seni. Sen Fazlı Becret'sin. Sen kimsin lan? Ben de örgüttenim. Aynı davadanız. Geçen hafta Neval'daydım. Bir hafta oldu buralarda sürünüyorum. Türk askeri mekanın içinden girdi, öteki tarafından çıktı. Mahvetti herkesi, yoktu yıktı ortalığı. Çok fena adamlar. Canımı zor kurtardım. Sen? Ben aradan fıst dedin kaçtın, yakalayamadılar beni. Haftalardır bir avuç ekmekle yaşıyorum. Ne olur bana yardım edin, ana kurban olayım, ne olur. Örgüt sorumlun kim senin? Benim örgüt sorumlum Yusuf Areş. 10 yıldır onun yanındayım. Ondan önce de Harazlı'da Ebu Salim'le beraberdim. Abu Salim. İyi nişancıydı.
Vurduğunu indirirdi. Ebu Selim. İyi nişancı. Bizim Ebu Selim. İyi nişancı. Ebu Selim'in nişan gözü kör. Siz beni gene imtihan ediyorsunuz. Ama dava arkadaşınızın kolu kırılmış, siz beni burada sınav yapıyorsunuz. Ayıp değil mi? Şimdi bırakalım bu saçma sapan oyunları. Bana yardım edecek misiniz? Şu ileride sağlık ocağı var. Beni götürün oraya, şu koluma baksınlar. Tamam hadi. Ben. Kolum çok kötü. Gayet normal. Geçmiş olsun. Sağ olun doktor hanım. Hadi. Teşekkürler hocam. İyi Rica günler. ederim. İyi günler. İyi günler. Önlük de pek yakışmış. Hastan olmak isterdim. Öyle değil misin zaten? Her zaman. Görüşün nasıl? Güzel. Bayağı güzel. Çok güzel bir kadına bakıyorum. Daha ne olsun? İyi. Gergin miyiz biraz? Hala şu Ceylan meselesine takık değilsin değil mi? Eylem. Bak dediğim gibi oldu. Başka arama falan yok. Engelledim numarayı. Aldı cevabını, bıraktı peşine. Şu anda bir bilinmezin ortasındayız. Manyağın tekini bekliyoruz. Burası her an savaş alanına dönebilir. Ben bunların ortasında senin eski sevgilini mi düşüneceğim, öyle mi? Hayır demen yeterliydi. Hayır. Ama çok komiksin gerçekten. Unutmuştum ben onu. İyi. Sevindim. Her şey anneni kaybetmenle başladı değil mi? Evet, çok sonra öğrendim öldürüldüğünü. Sonra nişanlın, karın, baban. Ne yapmaya çalışıyorsun? Böyle mi kapatacaksın yaralarımı? Evet. Evladım. Bununla yüzleş. Yoksa bu dert yer bitirir seni. Senin öfken devletimizin izzetinden daha üstün değil. Eğer Dragan'ı orada öldürmüş olsaydın çok zor duruma düşecektik. Anlıyorsun değil mi? Anlıyorum ama işime gelmiyor. Bu dik başlılığın hoşuma gidiyor. Kurdu ehlileştirmek de bize düştü. Allah dağına göre kar verirmiş. Yeni görevim var. Erdem Albay'ın yönettiği özel birimin bilgisayar ağına girdiler. Bilgisayar ağımızdan neyi aldıklarını öğrenmemiz gerekiyor. Nisan adlı kadın az sonra ülkemizde olacak. Hangi uçakla geldiğini biliyor muyuz? Elbet. Öğreniriz, merak etme. Canım benim ya. Nasıl üzülmüştü bir görsen. Üzülür tabii ya. Üzülmez mi? Yani kaç yıl sonra büyüdüğü yetimhane bir anda karşısına çıkıyor. Evet. İçim öyle acıdı ki Su. Ya bir de çocuklar için üzülüyor yetimhane kapatılacak diye. Canım benim. Her taraf tuz içinde, her taraf kirpas içinde. Bunu söyleyecek mi bilmiyorum ki. Anneciğim, ben tozları yeni almıştım gerçi. Nazlı geldi, hani iki sohbet edelim dedik. Hoş geldin yavrum.
Olsun annem, siz muhabbetinizi edin. Yani her taraf toz içinde ama olsun. Siz muhabbet edin, ben temizliğimi yaparım. Biz sana yardımcı olalım Esma teyzeciğim. Sen de çok yorulmamış olursun. Kız annem, sen neyin yardımını yapacaksın acaba? Sen misafirsin ya bu evde. Allah'ım ya, sen çay iç, kek ye. Bu su sana kek ikram etmedi mi yavrum? Yok. Ah benim güzel gelinim. Ah gelin, ah. Ya Nazlı, vallahi bile haberim yok ya. Ne zaman kek yaptı bilmiyorum ki ben. Ya saçmalama, sorun yok. Ne olacak yani? Bak, kendi ellerimle yaptım. Bak bakayım tadına beğenecek misin? Öyle mi? Çok teşekkür ederim. Hadi bakayım. Limonlu mu bu? He, limonlu ya. Esma teyze ya, benim en sevdiğim kek. Ya bayıldım valla, ellerine sağlık, çok güzel yapmışsın. Bak, ben böyle biliyorum kızım. Şimdi hanım dediğin, tamam mı? Mutfağa yatkın olacak. Yani hamur işi ne olsun, hamarat olacak yani, anladın mı? Sonra temiz olacak. He? Yani sen de bak gelinlik yaşa geldin. Ben başka türlü bilmiyorum kızım yani. Tabii öyle Esma teyzeciğim. Neyse. Artık siz oturun, muhabbetinizi edin. Ben daha banyoyu temizleyeceğim. Hep kirpas içinde yavrum. Anneciğim, olur mu öyle şey? Bak evin her yeri temiz. Lütfen sen de bizimle otur. Yok annem yok. Öyle oturmakla ömür geçmez. Ben temizliğimi yaparım. Siz oturun, muhabbetinizi yapın. Haydi. Hadi siz muhabbetinizi edin. Tam 1 dakika içinde laf sokma rekoru kırdı. Gördün mü Nazlı? Sen ye canım arkadaşım benim. Afiyet olsun. Biraz daha güzel değil mi? Ye biraz daha. Ya ama çok güzel olmuş. Sen de yesene. Nazlı ya. Bak. Yani ben gerçekten kendisini çok seviyorum. Hatta çok seviyorum, tamam mı? Ama neden bana böyle davranıyor? Ben gerçekten artık akıl sır erdiremiyorum. Sürekli bana laf sokuyor ya. Ya gel buraya. Üzülme sen ya. Bence seviyor seni. Gerçekten. Ya ama işte kayınvalide. Neticesinde yapacak bir şey yok. Neyse ben şu çayı içeyim de kalkayım artık diyorum. Yetimhane müdüründen randevu almıştım. Bir gideyim konuşayım. Bakalım ne kadardan satışa çıkarıyorlar yetimhaneye. Bir de aklıma bir şey geldi. Ya belki diyorum bu yetimhane kayıtlarına erişebilirsem Ateş'i yetimhaneye kimin bıraktığını öğrenebilirim. Ya düşünsene, Ateş'e çok büyük sürpriz olmaz mı? Ne bileyim ya, hoşlanır mı ki bundan? Neden hoşlanmasın ya? Bence hoşuna gider. Yani bilmiyorum, belki biraz söylenebilir ama sonra o da sevinir ya. Hem kim istemez ki annesiyle babasının kim olduğunu öğrenmek. Sen bilirsin. Olacak, çok güzel olacak. Hoş geldiniz Nisan Hanım. Hoş bulduk. Ne haber Zeki? İyiyim Nisan Hanım. Siz nasılsınız? Yolculuk nasıl geçti? İyiyim. Gayet rahat. Dragan sizinle konuşmak istiyor. Ara hemen konuşalım. Alo. Nisan Hanım konuşmak istiyor. Buyursunlar. Geldim. Hoş geldiniz. Şu an neye baktığıma inanamazsınız Nisan Hanım. Yakında protokol elimizde olacak. Senden haber gelene kadar şehrin tadını çıkarayım o zaman. Özlemişim İstanbul'u. Haberleşiriz. Tabii. Gidelim.
Buna bakmak isteyebilirsiniz. Nedir bu? Düğündeki saldırıdan önce biri bu otelde küçük bir parti vermiş. İşin ilginç yanı, Yavuz'la ikimize saldıran adamlarla bu otelde kalan adamlar aynı örgütten. Dragan'dan emir aldıklarını düşünüyorum. Peki bu adamları kim neden öldürsün? Onu henüz bilmiyorum. Belki ilk saldırı başarısız olunca Dragan deliye dönmüştür. Emniyette bir konuşup görüntüleri isteyeceğim. Tamam Derya. Kolay gelsin. Sana da. Demek milli güvenlik protokolünü burada saklıyorlar. Güvenlik önlemlerini araştırdınız mı? Araştırdık ama işimiz zor. Son derece örtülü ve gizli bir karargah. Çok özgün metotlarla korunuyor. Yani? Ne havadan, ne karadan, ne de yerin altından girilebilir. Bütün giriş çıkışlar sıkı güvenlik altında. Her türlü tehlikeye karşı önlem almışlar. Bana karşı önlem almışlar mı? Nasıl gireceğiz peki? Kuş yuvaya girdi. Hazırım. Vericiyi hemen bulamayacağı bir yere koyman lazım. Bir aksilik çıkarsa ben müdahale edeceğim. Tamam, merak etme. Geçmiş olsun. Buyurun. Ne oldu? Sana kalak herhalde. Bak bakalım. Doğru mu söylüyor? Var mı bir şey? Şöyle uzatalım kolumuzu. Şöyle ağrıyor mu? Ha. Şöyle. Ha. Şöyle. Tamam, kırık yok. Tendonlarda bir zedelenme var. Ceketi çıkaralım. Gerçekten mi? Bir şey yok mu kolumda? Kırık yokmuş. İyi ki benim buldunuz, yoksa bu kırık kolla var ya, ben nasıl yapacaktım bilmiyorum. Uzanalım tekrar. Bu burada dursun, merhem uygulayacağım. Sağ olun doktor hanım. Siz yeni mi geldiniz? İlk kez görüyorum sizi. 2 hafta oldu. Kuzeydeki sağlık ocağındaydım ama oranın durumu malum. Ben de buraya geldim. İyi. Bak başının çaresine. Biz gidelim artık. Sizin kolunuza da bakmamı ister misiniz? Kötü duruyor.
Ben öyle her doktora emanet etmem kendimi. Hele senin gibi acemiyse. Acemi olduğumu nereden çıkardınız? Bilmem. Öyle görünüyor. Değil mi? Değil. İyi. Kolumu bıçakladı. Kes sesini. Ne yapıyorsunuz? Kolumu bıçakladı. Dik şunu. Bakalım gerçekten doktor musun? Kolumu bıçakladı. Tamam sakin olun, halledeceğiz. Siz sakin olun. Bir kolum kırıldı, bir kolumu bıçakladı. Hiç merak etmeyin, halledeceğim. Eylem sakin ol. En ufak bir hareketinde müdahale edeceğim. Panik yapma. Buradayım ben. Çok iyi gidiyorsun. Böyle devam et. Panik yapma. Sakin ol Eylem. Çok iyi gidiyorsun. Öyle devam et. Eylem sakin ol. Çok iyi gidiyorsun. Böyle devam et. Sakin ol. Bunun tozunu kim aldı? Ben aldım efendim. Aç ağzını. Efendim anlayamadım. Sana ağzını aç dedim. Anlamayacak ne var? Şimdi güzelce yut bu pisliği. Geçmiş olsun. Sağ olun doktor hanım. Oldu mu? Şöyle geçin lütfen. Uzatın.
Biraz sıyıralım lütfen. Geçmiş olsun. Sağ olasın doktor hanım. Koyabildin mi vericiyi? Tamamdır. İki arada bir derede nereye yerleştirdin? Bandaja. Çok iyi dikmişsin ha. Sen yine de gidince bir aşağı göster onu. Gösteririm. Nisan Hanım'ı görecektim. Kimsiniz? Bekliyor mu sizi? Şimdi kim olduğumu söylerim ama sonra sizi öldürmem gerekir. Nasıl yani? Beklemiyordu, sürpriz olacak. Defol git. Bir daha bana dokunursan o iki elinde çıkması zor bir yere sokarım. Kaşınma birader.
Kimsin lan sen? Kim olduğunu söyleyeceksin mi? Yoksa kafana mı sıkayım? Vaktim varken sık. Sen bilirsin. Geç kaldım. Kahveni nasıl içersin? Sütlü mü sütsüz mü? İçeri nasıl girdin? Ön kapıdan. Korumalar vardı, nasıl atlattın? Yaşayacaklar, merak etme. Bir tanesinin kolunu kırdım. Galiba diğerinin kafatası çatladı. Ama bir tanesi çok zorladı beni. Onun kemiğini daha fazla var. Bunun hesabını vereceksin. Otur yerine. O güne ait kayıtlar. Ama kuaför terste kalıyor. Kamera pek görmüyor cadde tarafını. Olsun, biz yine de bakalım. Saat 1'den sonrası. 20 dakikalık kısım önemli. Tabii. Kamera görüntüsü de kötü. Eski bir kamera. Önemli değil. Tek bir kare bile yeterli bana. Dur. Geri gel biraz. Bu sen değilsin değil mi? Olamazsın. Bu görüntünün kopyasını verebilir misin bana? Tabii olur.